Hai guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakal ngebuat squishy house. So sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa untuk like, comment, subscribe, and share. Dan kalau kalian mau lihat videonya, let's get started. Dan aku tuh baru beli squishy dari Grand Hero, swalayan Grand Hero. Jadi aku hanya beli squishy ini aja, yang common, satu squishy aja. Ini aku nggak tahu namanya, tapi aku kasih nama Super Jumbo Panda karena ini adalah panda-panda gitu. Itu bukannya. Aku mau buka dulu dari plastiknya. Jadi ini dia, aku udah buka dari plastiknya. Ini dia. Dia tuh slow rising and soft banget. Ini kakinya lucu, mukanya tuh lucu banget gitu guys, kayak dia lagi makan. Dan ini ada tagnya. Ini Grand Hero GH Grand Hero. Lucu banget dia. Ini warna biru sama warna putih. Sorry baru bisa bikin sekarang. Kemarin aku baru bikin juga yang rainbow squishy tag. Aku pakai ini juga untuk warna birunya. Sorry kalau bahas squishy house-nya baru bikin sekarang, soalnya baru sekarang bisa dan duluan rainbow squishy tag. Sorry ya. Pokoknya ini kayaknya jadi my favorite squishy. Ini ada kayak bokongnya gitu, ekornya. Yap. So guys, jadi itu aja video aku. Maaf kalau singkat banget, maaf karena ini yang baru aku beli. Nanti kapan-kapan aku bakal beli dan squishy haul-nya akan panjang. Tapi video ini nggak bermaksud untuk pamer atau bicara-bicara. Aku nggak bermaksud untuk pamer, aku hanya nunjukin, maksudnya supaya kalian bisa tahu kalau aku lagi apa. Bukan bermaksud untuk pamer, karena untuk kalian ini bukan untuk bermaksud pamer. Pokoknya aku hanya kasih tahu aja supaya kalian nggak hitung-hitung squishy kamu ada berapa, squishy kamu, supaya nggak nanya-nanya lagi. Ini bukan untuk bermaksud pamer. So guys, jadi jangan lupa untuk like atau suka video ini, dan jangan lupa untuk komen di bawah video apa selanjutnya yang aku mau bikin dan kalian nonton. Dan jangan lupa untuk subscribe video ini atau berlangganan video ini atau channel ini, dan jangan lupa untuk share video ini ke teman-teman kalian semua. So sampai jumpa di video aku selanjutnya, bye bye.